YouTube 始まってなかった。Hello? Can everyone hear me on YouTube? I was talking on Twitch, but YouTube couldn't hear me. Hello, welcome! Is YouTube live? YouTube 始まってる? Can you guys hear me? Hello? これで始まったか? Now you guys can hear me, right? Now you can hear me? Actually, for real? これで聞こえるんじゃないか? Hello? Tell me if you can hear me. Does everything sound okay? Because I had to change stuff yesterday. Whoopsies. Oh, I'll pick that up later. Hello? Okay, now you can hear me. Okay, does everything sound okay? Sound levels okay? Welcome, welcome. Good morning. Alright, how's everyone doing today? Good morning. Feels weird I can't hear my BGM. Let me change that. I'm so tired. Good morning. Ohanabi. Oh. Do you believe in magic? テレビ大学英語教師のティルペです。Welcome, welcome, welcome. I hope you guys are having a good day and good week. I am tired. 疲れた。のぴは疲れてます。You had a good day? Good. How was your day? It's going okay. I'm just like so sleepy all day long. It's not good. Sound coming and going? Wait, what do you mean? Does it sound weird? Does something sound weird? なんか音変? 大丈夫? Can you guys hear me? Okay. I hope everything sounds okay. I hope? Yeah? 大丈夫そうかな? Daijoubu. Okay, okay, okay. Alright. Thank you, thank you. Yokatta. Okay. It was just your phone. Oh, okay. Okay, good. Thank God. Okay. You got me a little worried there. Okay. Well, today we are having a cooking story. This is actually one of my favorite foods too, but I haven't like outwardly said like, oh, this is like one of my favorite foods or anything. It used to be like one of my top 5 favorite food when I was a child, I think. I haven't had it in a while, but like whenever I can, I try. So also big hint, we've had this food mentioned in one of our past stories before. So yeah, if anyone can take that up as a big hint. Sorry, I was just adjusting something real quick. Okay, top 5. I can't even decide on my favorite meal. Maybe it's actually my top 10. Top 10 maybe. But yes. Ohanabi, good morning. Welcome, welcome. Alright. So we're just gonna do that right now. なんだっけ? これか. Okay. Okay, well, it's been like 5 minutes or so, so why don't we get started then? じゃあ、早速始めましょうか。いつも通りね、日本語和訳はツイッチの方にありますので、必要な方はそっちに今のうちに移動してください。Alright, じゃあ行きましょうか。Alright, why don't we start?
今日はご飯会です。なので何のご飯を作ってるか当ててみてください。OK? Alright. Starting. 始めます。Nopi, a witch with messy hair and a cheeky grin, stood in her kitchen, ready for her next cooking experiment. She searched through her cabinets, gathering what she needed for today's potion. Well, recipe, but Nopi liked calling it a potion. It sounded more magical. First, some butter, she said, grabbing a stick and tossing it into her cauldron. The butter sizzled and bubbled, filling the kitchen with a rich smell. Perfect! Now for the veggies. She chopped up a large onion, her knife skills a mix of precision and chaos, sending bits of onion flying. Oh, 1 second. I'm sorry, okay. A little onion never hurt anyone, she chuckled, wiping away a tear. Into the cauldron the onions went, cooking until golden. Next, Nopi added diced celery and carrots, stirring them with an old wooden spoon. I'm pretty sure there's a spell to chop veggies instantly, she said, but where was the fun in that? She enjoyed the chopping, even if it meant making a mess. With the vegetables softened, Nopi sprinkled in some flour, creating a thick paste. She grabbed a bottle of chicken broth, pouring it into the pot. The mixture turned creamy and she nodded in approval. Now we're getting somewhere. She diced potatoes quickly. Her cat, Miso, watched from the counter, occasionally swatting at a rogue potato chunk. No helping, Miso. This is serious magic, Nopi said, though she smiled. The potatoes went into the bubbling mixture, and Nopi turned to her spices. A pinch of thyme, a dash of salt, a sprinkle of pepper, and a touch of bay leaf. She recited like a spell. The spices mixed in, filling the air with their earthy aroma. Nopi then reached for the final ingredient: fresh clams. She hesitated, feeling a bit guilty for the little creatures. Sorry, guys, but magic is magic, she said, tipping them into the cauldron. They cooked, their salty scent mingling with the rest. As the potion neared completion, Nopi added a splash of cream, stirring until smooth. She stepped back, admiring her work. And now, the spell is complete. Okay, alright, so this is the end before I say the answer. What do you guys think I made? はい、じゃあここで一回止めます。何を作ったでしょうか？じゃあみんなが考えてる間にね、
ちょっと材料の復習しましょう。Let's go over the ingredients while you guys are thinking of what I made. So first, let's go back up. So our first ingredient was butter, onion, 玉ねぎ carrots, 人参 a little bit of flour, 少しだけ小麦粉 chicken broth, 鶏の出汁 and then we put potatoes. I think I see an answer. Very good. Shinami, very good. Clam chowder is the answer. Very good. Very good. Very good. Yes, very good. So the answer is clam chowder. じゃあ残りの材料のところいきますね。I'll just list out the rest of the ingredients real quick. 残りが potatoes, じゃがいも. We had some thyme. Thyme is a like a leaf. なんかスパイス、タイムなんだっけ日本語でわかんないな。And then salt, 塩、pepper、胡椒、bay leaf、bay leaf、これもまたスパイス系ですね。And then clams は、クラム、貝。What's clam in Japanese? クラムは日本語でなんだろう。なんかの貝ですね。So, これで、oh, and then we had cream at the end. Yes. But yeah, very good. Clam chowder. You don't know what clam chowder is? It's like a cream chowder with clam in it. It's very yummy if you like seafood. I love clam chowder too. You said miso, so the miso, that's a trick. Miso は、何？What's a trick? What's a trick in Japanese? 味噌は ingredient ではありません。味噌は何だったでしょうか？わかった人。So miso wasn't an ingredient. What was miso? That was a name of something. 味噌は今回の登場してきた猫の名前でした。そう。これはちゃんと聞いてたら、材料じゃなかったことが分かったはずです。今回出てきた、このお話の中でののびの猫の名前でした。I didn't even make that up. It was ChatGPT. ChatGPT trying to be tricky. のびが作ったわけじゃないしね、これね。ChatGPT がやってくれた。How many animals do you have? Okay, each story is like a different Nobi from a different world. So they're all from different, different worlds. So they're all different. アサリかな？クラムはアサリかな？ We'll see. 後で、翻訳読んで、ちょっと答えを見ましょう。But anyways, let me finish the story. じゃあ残りのお話読みますね。Oh, did I read this paragraph? これ読んでないかな。残り読みます。I'm gonna read the rest. As the potion neared completion, Nobi added a splash of cream, stirring until smooth. She stepped back, admiring her work. これ読んだか。And now the spell is complete. She scooped a spoonful into a bowl, savoring the rich aroma. With a proud grin, she declared, "Behold, my magical creation, clam chowder." Miso sniffed the air, unimpressed, but Nobi couldn't be prouder. Cooking might not be actual magic, but for Nobi, it was close enough. The end. 終わり。Okay, so we made clam chowder. 今日の作ったご飯はクラムチャウダーでした。Okay,
So let's go over the story a little bit. じゃあお話の復習していきましょうか。Soさっき材料を軽く言ったんですが I went over the ingredients real quick, but let's just go over a little bit more in detail. もう少しね、詳細をちょっと復習しましょう。じゃあまずは、バターから始めましたね。So we had some butter. We used that as like the base to cook the vegetables. 野菜を炒めるためのその油として使ってますね、バターを。So first we chopped up an onion, right? And then I was crying as I chopped up the onions. 最初は玉ねぎを切って涙を流しながら玉ねぎを切って and then we cooked it until golden. So 黄金色になるまで炒めました。And then next we also had celery. I forgot celery. We chopped some celery and carrots and we cooked that too. セロリ忘れてましたね。セロリと人参も切って炒めました。And then we added a little bit of flour to make a thick paste so that the chowder is creamy and thick. クラムチャウダーのスープがね、ちょっとクリーミーになるように小麦粉を少し足しました。And then we added some chicken broth. To make it soupy. to make it soupy. そしたら、鶏の出汁を入れました。前にやりましたね。broth は出汁です。So chicken broth. 鶏の出汁のスープですね。And then we added some potatoes. And then this is where my cat Miso came in, right? So I was cutting potatoes and then she was helping put some potato chunks that were like flying out of the pot or something. I don't know. But yeah. ここでじゃがいもを切ってて、ここで今回のペットの猫のみそちゃんが登場しましたね。切ってるじゃがいもがなんか飛んでいくじゃがいもをこうみそちゃんがこうパンパンって叩いてくれてたらしいですね。Then we added the spices. ここでスパイス入れましたね。We added thyme, salt, pepper, and bay leaf. タイムと塩コショウとベイリーフを入れましたね。And then the final ingredient, the fresh clams. And I felt guilty, but they're not alive, so I don't think I would really actually get guilty, but whatever. 最後にクラム。アサリかな？でもアサリよりはでかいんだよな、クラム。だからちょっと違うかもしれない。なんかの貝ですね。を入れました。で、ここでのびは入れるのがちょっとなんかかわいそうっていうので、Fresh clams are alive, that's true. But like I can't tell that they're alive. なんかちょっとかわいそうな気持ちになりながらクラムを入れました。And then the last ingredient was a little bit of cream because it's clam chowder. 最後に少しだけ生クリームを入れました。Okay. And then we mixed and we're done. たくさん混ぜて完成でした。Okay? By the way, Miso was not impressed by the smell. But it's okay, more for me. ミソちゃんはね、あんまり美味しそうに思わなかったらしいけど、まあいいでしょう。ミソちゃん食べたら多分ダメだから。But anyways, that was the end, okay? そんな感じでした。聞き取れましたか？ So, I'm hungry. Damn, my stomach is growling. お腹すいた。ちょっとお腹すいたから早く終わらせてご飯食べたい。こんなぴこんばんは。Welcome. We just talked about making clam chowder. We made clam chowder today. Welcome. Murder soup. I didn't murder anyone. I guess I murdered
a handful of clams. クラムはハマグリかな？ハマグリかな？ちょっと見るか。ハマグリか。ハマグリらしいです。ハマグリ。Yeah, it's bigger than アサリより大きいからハマグリみたいです。そうなんだ。I didn't know. Oh, thank you for subscribing! チャンネル登録ありがとう Look, we're so close to 15.8k! あとちょっとで15,800人になるよイエーイ Yay. But anyways, okay. じゃあ、if there's any questions, please feel free to put it in chat while I wait for those. Let's just go over the 3 words for today. もしね、質問などあればコメント欄に書いてってください。じゃあ、その間にね、今日の3つの言葉やっていきましょう。So first word for today is approval. Approval. そう。どういう意味か当ててみてください。当ててる間に文章読みますね。I'm gonna read the sentence while you guys think. The mixture turned creamy and she nodded in approval. この文章は、のびが、小麦粉と鶏の出汁を入れた後にクリーミーになって、のびが、何かの気持ちを込めてうなずきました。どういう気持ちを込めてうなずいたのでしょうか？ So I actually use this word a lot for work. But you could also use it for daily conversations. I think it's a little bit more towards the professional side, I guess.ちょっとだけこの言葉はね、のぴはね、仕事ではよく使います。なのでお仕事してる方はよく使うんじゃないかなと思います。でも仕事じゃなくても全然日常的な会話にも使うけども、ちょっとだけビジネス英語よりかな、どっちかっていうと。愛情ではないですね。ビジネスよりの言葉なので。approval。So other situations, we would say like, I'm waiting for so-and-so's approval to submit the documents. Oh, Pedro, thank you for a good sentence. I have to approve this document or something like that. なので、例えばよく使うシチュエーションで言うと、誰々さんの何々を待ってます。とか、今ペドロが文章を書いてくれたのが、このドキュメントの何々をしなければダメですみたいなとか感じかな。Usually someone higher up would approve things. 基本的にはちょっと自分より上の人とかがとか、もしくは仕事のお仕事してる一緒にしてる人がそれをしてから次のステップに行きます。Any other guesses? I see the verb form in casual context pretty often too. Oh, really? Maybe I just don't use it as often during in casual situations. おはようございます。初見です。初見さん、どうも。はじめまして。テラメテラ学園英語教師ののっぴティルーペです。今はね、毎週やってる、朝活リスニングという英語を、英語力を上げる企画をやっております。今ちょっとコマンドを打つので、ぜひ、興味あればチェックしてください。But I guess since we don't have any answers, let's see the answer. じゃあ答え言います。approval の答えは、賛成もしくは同意もしくは正式の承認とか認可とかっていう意味ですね。チェックしていいよみたいなことかな。一番それが近いかも。なので、今回の場合は、のびは、その料理してる間になんかいい感じっていう感じの意味を込めてのうなずきをしていた。なので
こう自分の作ったものに対してこういい感じじゃないふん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 ってこうしてる気持ちを込めたうなずきなので、でもお仕事とかで使うとなんかドキュメントとかを承認チェックしてください、確認してください、 OK 出してくださいっていう感じの意味とかで使いますね。 Yes。 なのででも全然カジュアルなシチュエーションにも使ったりするので、覚えといたら便利な言葉だと思います。 OK。 Alright, next word。 次の言葉 occasionally。 occasionally、 これは意外とそんなに知らない人多いのかな、どうだろう。でも全然使います。全然使う言葉なので当ててみてください。じゃあ当ててる間に文章を読みますね。 Okay, I'm gonna read the sentence. Her cat, Miso, watched from the counter, occasionally swatting at a rogue potato chunk。この文章の意味は、みそちゃん、猫のみそちゃんが出てきますね。ここはのぴが、じゃがいもを切ってる間の話です。じゃがいもを切ってる間に、猫のみそが、カウンターからその様子を見ていて、何々、カウンターから見ながら、切ってるじゃがいもがこう飛んできてるじゃがいもをこう、パンパンってヒットしてくれてるんだけど、それをどれくらいの程度でやってるかのその回数とかかなの表現の言葉です。So occasionally とか他にother example sentences、 例えばI occasionally drink, or I like to drink occasionally, or I like to smoke occasionally. I don't smoke とかそういう感じかな。例えば文章例文で言うと、何々お酒は何々ぐらい飲みますかねとか、タバコは何々ぐらい吸いますかねとか、のぴはタバコ吸わないけど、そんな感じの雰囲気でよく使うかな。明日のサクさん often。 I think often is the closest actually。 often が一番近いかもしれない、意味的に。 Yes。 So often はたまにとか、oftenは違うわ。 often はよくだわ。よくすることだから often の反対側です。なので very good、 時々ですね。時々の方が近いです。 Yes。 often の反対側 is the opposite of often。 So answer 意味は oops timer it's okay。 意味はですね、時折もしくは時たまとか時々とかっていう意味ですね。なので今回の文章の意味だと、たまに飛んでくるじゃがいもをこうパンチしてくれてたってことですね、猫ちゃんが。さっき言ってた例文とかだと、I drink occasionally, or I smoke occasionally。 時々飲むよとか、時々タバコ吸うよとか、そういう感じの occasionally、okay? sometimes とかっていう意味と似てるんだけど、なんかI don't know. What's the difference between sometimes and occasionally? How do you guys differentiate that? Sometimes との違いが説明しにくいな。なんか sometimes は本当にたまに時々なんだけど、occasionally の方がなんかちょっとなんかおしゃれな言い方かな。It is occasionally kind of like a little bit of a nicer way to say sometimes. That's how I use it maybe. Or like if I want to say like a little bit less than sometimes but maybe the same. Sometimes seems to happen more often than occasionally. Yeah, I agree. More professional, right? Yeah. Okay. So, okay, I'm glad that you guys feel the same.
じゃあ、sometimes はなんか時々なんだけど、occasionally の使い方は、まずちょっとだけ丁寧な感じのニュアンスがあります。なので、ビジネス英語とか、丁寧に英語を喋ってるときは occasionally、sometimes より occasionally 使った方が、ちょっと、この人、ちょっと丁寧に話してるなっていう感じの雰囲気も出せるし、あとは、sometimes は時々なんだけど sometimes よりも若干少ない時の言い方にも使ったりします。occasionally なのでそういう若干違いがあるので、使い分けをしたい方はそういう意味だっていうのことをこう覚えて使ってみてください。まあ大体意味は同じなんだけど若干違いますって感じかな。So sometimes or とか、occasionally you can use both, but it's a little bit different. You would sound more what's it called? You would sound like you would know what you're talking about more if you use them separately, like in different situations. Sometimes it refers to somewhat more frequent and somewhat regular. Occasionally refers to infrequent. Okay. Right. Yeah. That's the kind of that's how I was using it too. So. なので occasionally は意味はね全然簡単な意味なので、ちょっと普段 sometimes をばっかり使ってる方はたまに occasionally を使ってみると、この人英語結構わかるじゃんみたいな感じの雰囲気も醸し出せるので、ぜひ使ってみてください。Alright, last word. I think this one might be easy. 最後の言葉一番簡単かも、今日の中で。You should have heard it before. 絶対この言葉聞いたことあります。Aroma. じゃあ、例文読みます。I'm gonna read the sentence.The spices mixed in, filling the air with their earthy aroma. We actually have another sentence too. 今の文章は、スパイスを混ぜてる時のことですね。very good! That was a quick answer. アロマです。早かったね。Very good. 今の文章は、スパイスの話してますね。スパイスを混ぜてる時で、スパイスを混ぜたら、すごいWhat's earthy in Japanese? Earthy は日本語でなんだ？土のようなって感じ。まあ、スパイスの匂いが、部屋をこう充満しましたみたいな感じかな。That's a pretty word, aroma. Yeah, aroma. でも日本語だとなんか、なんだろう。なんか、マッサージとかアロマセラピーとかそういう時にばっかり使うけど、匂いって意味なので、So aroma means 香りとか方向とか、あとは匂いじゃない意味の時に使うのは、芸術品とかを説明する時の風格もしくは気品とかっていう意味です。今回は匂いで言ってますね。なので食べ物の匂いとか、なんかちょっとおしゃれになんか、わ、すごいいい匂いとかじゃなくて、Oh, that's who says like aroma really though? 多分ね、日常的にはあんまり使わないからも、匂いの説明するときに、本とか書いてる文章の時とかには使ったりする時が多いかな。でも日本語でもアロマっていうので、発音がちょっと違うだけで英語でもよく使います。Yeah. Huff huff kunka kunka. Don't make me laugh, guys. What the heck? Welcome. Good morning. Good afternoon. なので、これはね、聞いたらわかる、どうだろうなと思ったので、今回ちょっと選んでみました。Aroma. Okay? Alright. じゃあ、日本語の和訳ちょっと軽く読んでいきましょうか。読んでる間にね、もし質問があったら書いてくれれば、最後に読むので、今のうちに質問ある方はコメント欄に書いといてください。Okay, I'm gonna read the Japanese translation, okay? Real quick. Alright.
ノピはくしゃくしゃの髪といたずらっぽい笑顔を持つ魔女で、次の料理実験の準備ができたキッチンに立っていました。彼女はキャビネットを探し、今日のポーションに必要なものを集めました。まあレシピなんだけど、ノピはそれをポーションと呼ぶのが好きでした。その方がもっと魔法的に聞こえたからです。まずはバターねと言いながら、彼女はバターを1本掴んで大釜に投げ入れました。バターはジュージューと泡立ち、キッチンに豊かな香りを広げました。完璧。次は野菜よ。彼女は大きな玉ねぎを刻みました。包丁のスキルは正確さと混乱のミックスで、玉ねぎのかけらが飛び散りました。少しの玉ねぎなら誰にも害を与えないわね。と彼女は涙を拭きながら拭いながら笑いました。玉ねぎを大釜に入れ、黄金色になるまで炒めました。次にノピはサイの芽に切ったセロリと人参を加え、ダイスのだから刻んだってことかな古い木のスプーンでかき混ぜました。野菜を瞬時に刻む呪文があるはずなんだけど、と彼女は言いましたが、それでは楽しみがありませんでした。彼女は刻むのが楽しかったのです。たとえそれが混乱を意味していても。What the heck? Okay. 野菜が柔らかくなると、ノピは小麦粉を振りかけ、濃いペーストを作りました。彼女はチキンブロスのボトルをつかみ、それを鍋に注ぎました。混合物はクリーミーになり、彼女は満足げにうなずきました。さあ、ここからだToday's translation is weird. こんなピー welcome. 今ね、ちょうど日本語訳読んでるので、ちょっと変な日本語かもしれませんが、少々お待ちくださいね。彼女は急いでじゃがいもを刻みました。彼女の猫、ミソはカウンターから見守り、時々逃げ出したじゃがいものかけらを叩きました。さっきの occasionally が時々ですね。あとさっき満足げにのところの満足がapproval になりましたね。approval, that was approval. OK, continuing 続きますね。手伝わないでミソ、これは真剣な魔法なんだからとノピは言いましたが、笑顔を浮かべていました。じゃがいもは泡立つ混合物に入れられ、ノピはスパイスに手を伸ばしました。少量のタイム、一つまみの塩、少しの胡椒、そしてベイリーフと彼女は呪文のように唱えました。スパイスが混ざり合い、空気はその土のような香りで満たされました。アロマがここですね。香りですね。ノピは最後の材料、新鮮なハマグリに手を伸ばしました。彼女は小さな生き物に対して少し罪悪感を感じてためらいました。ごめんね、でも魔法は魔法だからと言って、彼女はそれらを大釜に入れました。それらは調理され、その塩辛い香りが他のものと混ざり合いました。魔法は魔法だからって全然理由になってないよね。OK、次。ポーションが完成に近づくと、ノッピはクリームを一振り加え、滑らかになるまでかき混ぜました。彼女は一歩下がり、自分の仕事に認められました。そして今、呪文は完成した。Oh, Bayleaf is a Pokemon? そうなんだ、ポケモンなんだね。彼女はスプーンで一さじをボウルにすくい、豊かな香りを楽しみました。誇らしげに笑みを浮かべ、見て私の魔法の創作物クラムチャウダーよと宣言しましたミソは空気を嗅ぎましたが感心していない様子でした。しかしノピはこれ以上なく誇らしげでした。料理は本物の魔法ではないかもしれませんが、ノピにとってはそれに十分近いものでした。終わり。 Okay, so the translation sounded weird as usual, but
This is a literal translation, okay? So when we translate things literally, this is what we were saying. This is just like a cultural difference, I feel like. 今日もまたね、翻訳変でしたが、直訳するとこんな感じです。直訳するとこういう雰囲気だったので、もうこれは完全に、言葉の文化の違いですね。物語の書き方の。直訳するとこんな感じでした。まあニュアンスはね、みんななんとなく分かってくれたかなと思うので、もっとね、詳しくね、やりたい方は、ドキュメントにね、日本語も英語も両方書いてあるので、自分でね、ちょっと自習しながらやってみてください。Better than Google? That is very true. Much better than Google. そうね、Google 先生よりはね、申し訳ないけど、全然、うまいですね、翻訳はね。はい。Any questions? 質問ありますか？ I think I saw a question earlier asking like how I choose the vocabulary words or how I choose the 3 words for the day. さっきね、コメント欄でどうやって毎回3つ言葉選ぶのかって質問あったんだけど、So after ChatGPT helps make the stories, I say, ChatGPT, what are the top 10 difficult words in this passage? And then I choose from there. チャット GPT がこの話作ってくれた後に、この話の中で一番難しい言葉トップ10教えてくださいつってその10個からいつも3つ選んでます。そうやって選んでます。で、被ってたらまあ10個ぐらいあるから全部10個被るわけじゃないから。For real? Yeah. That's how I do it. So yes. I'm pretty sure there were more hard, difficult words, but it's good enough. It chooses different words every single time, so you know, by the end. Well, so today, 今日が何回目? Today is our 15th, 16th? No, 今回16回目か。16回で毎回3つやってるじゃん。So 16 times 3 is 48. So if you remember all 48 words, you would have learned 48 new words by now. 毎回3つやってるでしょ。で16回目だから今回もうちゃんと毎回やってる言葉を覚えてくれてたら48個も新しい言葉みんな覚えてるんだよ。すごくない？まあね、忘れてる方いたらね、よかったらね、ドキュメントにね、ハイライトしてあるので、それで復習してください。If you did forget, the document does highlight each of the words we did every week or every time, so please feel free to use that as well. I learned 0. Yes, you did learn 0. But anyways, any other questions about today's story or words? 他に何か今日のお話とか言葉について質問ありますか？ If not, let me think. What should we do with our keyword for today? 今日のキーワード何にしようかな。なければ。何がいいかな。Behold. Alpha, did you just redeem a sing mode? What the heck? What am I supposed to sing? Aroma? That's so weird. Miso? Oh, miso's not bad. But I want an English word. でも英語の言葉がいいな。Let's see. Anything? I can sing anything? La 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 la. Oh, make sure to check out our original song. オリジナル曲のね、てらってめっててらってめってお花丸よかったらね、聞いてください。But 何がいいかな。Clam, that's such a random word. Let's see. なんか他にないかな。ないかな。じゃあ clam かな。Clam chowder. Clam chowder. Okay, let's just do clam or chowder or clam chowder.
じゃあね、今日のキーワード。クラムでもいいし、チャウダーでもいいし、クラムチャウダー両方でもいいです。Okay? Let's do this as the keyword. Alright. So if you would like, so I'm gonna do roll call. So if you put clam or chowder or clam chowder in the chat, I will read all your guys' name. 今からお名前呼びしていくので、クラムかチャウダーかクラムチャウダーコメント欄に書いてくれたらお名前呼びさせていただきます。Clam chowder! Tarshiba, thank you for coming! Tia! Clam! Is that a clam emoji? What the heck? Thank you for coming! Pedro, sing the theme song of Chowder. Chowder, chowder, chowder. I love clam chowder. Iteza, clam chowder, thank you for coming. Shoes, thank you for coming. Sekin, clam, clam, clam. Haruto, clam chowder. Farida, clam, clam. Alexander, clam. Yaya-sama, chowder. Shigetoki, clam chowder, da. Ichie, clam chowder. Chowder? Chowder! Taku channel, clam chowder, yay! Tanuki no shippo, chowder. Shinomi, clam chowder. Very good today too, good job. Origami, clam chowder, yay! Oh, have you guys had clam chowder before? I know Tia said that she's never had clam chowder, but have any of you guys had clam chowder? Or have you not had clam chowder? そういえばみんなってクラムチャウダー食べたことある？食べたことないなら美味しいんですよ。ぜひ食べてみてください。Wait, no, wait, is clam chowder not... Does clam chowder not exist in Europe? Oh yeah, because it's an American thing. Actually, yeah, I chose clam chowder because it's an American dish. So, クラムチャウダーってアメリカ料理らしい。アメリカのどこの州か忘れちゃった。I forgot what state it's from, but it's an American food. Clam chowder. You've never had it too, Alpha? Really? Please do try. ボストン行った時食べた。Wait, you've been to Boston before? ボストン行ったことあるんだ。アメリカの料理です。Yes, good morning, welcome. We just finished roll call time, actually. But yeah, I gotta go because we're almost done. I'm almost running out of time. But I am having a collab tomorrow with Teteru, so make sure to send us any lines you guys want us to read. 明日ね、テテルちゃん、明日じゃないわ、明後日テテルちゃんとのコラボがあるので、まだね、あれ送ってない方いたらセリフ今のうちに送ってください。締め切り今夜です。お、トラマルさん、Thank you for subscribing! チャンネル登録ありがとうございます。and you guys can check my schedule for the rest of my week. 残りのね、配信スケジュールはちょっとスケジュールチェックしてください。面言もありますし、1.5 お披露目もあります。I am also revealing my new model on Saturday as well, so please do come by to those streams as well. Alright. I gotta go. ちょっと急いでるので、行かないとダメなんですが、as always, if you haven't already, please do give this stream a like and subscribe to my channel too. Oh, congratulations on that! Yes, I need to tweet about that. I'm actually gonna tweet about that probably soon. そう、ショートがね、10万回超えたんだよ。わー、多分ツイッターでツイートすると思うけど。But anyways, まだね、やってない方いたら、ぜひチャンネル登録と高評価お願いします。今日もね、登録してくれた方、ありがとう。Thank you for anyone who has subscribed today as well. Let's see, is there anyone we can read? I don't know if there's anyone we can read. レイヤーできる人いるかな？ちょっと待ってね。ちょっとパパって見るね。Who's this? Okay. この時間本当にレードしにくい。Oh, let's read チャオちゃん。チャオちゃんのおかげでね、マゼクラのね、お話が来たので、チャオちゃんにね、レイドしようか。Let's read チャオ because, thanks to her, I'm actually, or Terameter Gakuen, everyone in Terameter Gakuen is actually going to be joining that Minecraft server thing. So, yes. チャオちゃんのおかげでね、Terameter Gakuen 全員に、のぴが読んでもらって、それで他3人も
入ろうってなったから、テラメテラ学園がね、マゼクラにね、参加できるきっかけになったので、ちょっとチャオちゃんにお礼のレイドしに行きましょう。Alright! I will see you guys on Friday. 日本時間だと土曜日ですね。に、テテルちゃんとのコラボとメインゲームの配信もあります。We'll also have our member stream as well that night. So I will see you guys next stream. I gotta go, okay? ちょっと行かないとダメなので終わります。ごめんなさいね。ちょっとバタバタしてて。Okay, well, have a magical rest of your stream, or you're not your stream. Have a magical rest of your day, everyone. And I will see you guys on Friday night. Okay, おつのびでした。バイ